Deopani constituency angkang pini adap porphai pho apor malom Langtereng lapen kaprek kaprek arong along tomon kethe kejap ajok ke-ongdung ahem arit nahokdun nangkoklo. Non malom lake mongve aporlo. Tomon arve, tomon arni apor athe barla nanglebomtanglo. Lason apor ahut pini adap porphai pho apor malom Deopani constituency angkang Langtereng ahavar malom rong thomphli arong arlo tomon kejap ajok ke-ongdung ahem arit kanohokdun abirta nangpale. Bangso ajok hem kanohokdun ahemtun atum abangke non amat kedo kethakji adim aklong amatsi avedetlo. Lapuson kesung kepho ahut rat atum abangke Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum aphansi kesung pen kerap kelongji aphansi tovar cholangpon rintilo. Bangso kesung pen asap kejok kelongji aphan non amat baduta kerap kepajirdam amatsi avelang. Tema, nelitum Langtereng Bapuram Kongkat arong. Dak lakha ingkoi ra throk Deopani ahavar along. Pu non nelitum Bapuram Kongkat arong abangke don throk neke lason kanohokdun dolo. Lasi halahai atum aphanta asap obak pini mesen avarsai pi asonte choro pari pusi neli pachinidun. Kachiningri pu abangke kechengsi dak Deopani constituency along non kedobom itum kachinghon sar Sorbon Telenga alangliphan setame vang pen nanglang pen labangso adovan aphuthak nelitum rat aphan mene ning pangsamjin lapu ong-edet setame asap bak nangrappon nangpipon asonte pusi nelitum rat hoi pen setame kachiningripon padolo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.